Azi nkhanizi bwino lomwe nduna ya zaulimi Akavale yati dziko lino likufunika ndalama pafupifupi 150 billion kwacha kuti ligulire chimanga choti chigawidwe kumanja omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno kamba ka ngozi zogwa mwadzidzidzi. Akavale amalankhula izi pachiwiri pomwe amapereka ripoti la mmene chimanga chilili mdziko muno. Mese Matonga adali ku nyumba ya malamulo ndipo watitumira ripoti lomwe wawerenga ndi Pemphero Malimba. Mndandanda wa National Food Balance Sheet idaonetsa kuti mdziko muno muli chimanga chokwana mametric ton 1.9 million ndipo dziko lino likufunika mametric ton 2.7 million. Chakudya chikapezeka tiyamba kugawa ndipo kagawidwe kameneka kadutsa ku bungwe lichitemati la dodma ndipo apita m'madera osiyanasiyana kafukufuku achitika kale kuti tidziwe anthu amene tikufunika kuti tithandize ndipo chikagawidwa malinga ndi mmene atiuzira anthu pa ground. Nyengo ya mvula ya chaka chatha mpaka chaka chino idakumana ndi nyengo ya El Nino imene idapangitsa kuti kukhale ng'amba m'madera mchigawo chapakati komanso chigawo chakummwera. Pakadali pano nduna yona zaulimi Akavale yati anthu ena omwe sakuyenera kupindula ndi chakudya chomwe chikuperekedwa kwa anthu osowa chakudya akupindula nawo. Ndunayi yanena izi pachiwiri ku nyumba ya malamulo potsatira dandaulo la phungu wa kumvuma kwa Kumachinga a Ajiru Kalithendere. Lero ndinayima kumawa mu parliament mu chamene anduna mayankha funso lonena kuti mbali ya kwathu Kumachinga njala yafika poyipa ndipo anthu akutha kumadya nthanga za chiteze zimene zikuchitika kwa mfumu Mtumbwinda. Ndiye anduna ananena kumanena kuti chakudya tatumiza posachedwa Kumachinga chokwana 4,000 bags. Pamene office ya kwa DC tinalumikizana nawo kuti abwera madera mwawo ndipo ine I traveled kumalo kumene amakagawa zinthu. Koma ndinali wokhumudwa kunena kuti nitabwera pamalo pamene ndinalipo pamene amakagawa zinthu kunapezeka kuti pakutchulidwa zina la mzimayi amene anamwalira pakanthawi amene ndimanziwa. Ndipo munthu amene analandira katundu uja ndinakamfunsa zina limukutchula ali ndi munthu oti ndimanziwa chachitika ndi chani. Leta wona anayamba kuti azikhala ngati mwa mavuvu. Dandaulo langa ndimanena kuti aboma akamabweresa zinthu zimene zimaboma azilumikizana ku office kwa DC ku office ya kudodima komanso kwa agriculture ife ma MP ndi makansala ndi mafumu ndi makomiti yawo tizigwirira ntchito ilimozi kuti katundu azipita kwa anthu oyenera. Mwachisanzo ine ndimalira kuti kuli dera langa kuna mpina kwa Senior Chief Nyambi muzi wonse anthu okwana 108 anatengedwa nyumba zawo zinatengedwa ndi chakudya. Koma tinangolandira katundu mmodzi amene anadzera mu office yanga tinakapasa anthu achi. Koma mpaka panopo zaka zitatu zakwana anthu amene aja even siku limene lolo panalibepo. Ndi nkhawa yanga imene ndinayima kuti ndinene mu nyumba ya malamulo. Ndipo poyankhapo Akavale anati boma likuyesetsa kupereka chakudya kumanja omwe akhudzidwa ndi njala ndipo udindo ozindikira omwe apindule ndi ntchitoyi ndi wa atsogoleri a madera. Nkhani ya njala sikukhudza boma la Machinga lokha. Dziko lonse la Malawi a president ananena maboma 23 maboma 28 kuli njala yayikulu. Ndi chifukwa chake taonetsetsa kuti tiyambe kupereka chakudya ku madera amenewa. Mwachitsanzo a president atapempha mabungwe ndi mayiko osiyanasiyana ndalama ziyamba kubwera kwambiri. Ndiye a dodma apanga kale ndandanda wamene agawire chimanga kapena ufa miyezi 6 ubwerayi ndipo ndibwera ndidzafotokoza ndandanda umenewo chinthu choyamba. Chachiwiri ngati admark pano patsopano tinayipanga resuscitate kuti yamkhozo yamba sokhala pansi bwinobwino nayonso yamba kugulitsanso chimanga pa mtengo otsikirako kuti anthu akhoza kumagula chimanga mamidzimu. Aphungu aku nyumba ya malamulo akupitirira kukhala pa chipsinjo chomakakamizika kuchita zinthu zimene sakuyenera kutero akamatumikira wanthu. Izi ndi malinga ndi kuti aphunguwa amachita izi pofuna kusangalatsa anthu amene adawasankha pa udindowu. Izi zadziwika pamene bungwe la Center for Social Accountability and Transparency lidakonza ulendo oyendera anthu m'maboma angapo mchigawo chakumwera.
Isaac Salima adayenda nawo. Bungwe la sisati tukhazikisa projekiti imene cholinga chake njofuna kulimbikisa anthu kuti adzimvesesa ntchito za aphungu ku nyumba malamulo. Bungwe li posta chodapa lidakumana ndi anthu ochokera maboma a Tcholo, Phalombe komanso Zomba amene adawapasa mwayi kuti achezeko ndi aphungu awa ku nyumba malamulo. Koma pa mikumano izi zidadziwika kuti anthu adakalibe ndi mavuto omvesesa pa ntchito za aphungu ku nyumba malamulo. Komabe anthuwa adapasidwanso mwayi opereka maganizo awo pamene aphungu awo angagwirire bwino ntchito kuti ntchito za chitukuko ziyenda bwino ku maderawa. Mmodzi wa akuluakulu ku bungwe la sisati Moffat Phiri adati mkumano otere ndofunikira. Unali bwino kwambiri chifukwa choti taona kuti anthu aku Phalombe South anali omasuka komanso anali otengapo gawo chifukwa tinakhazikisa forum imene anthu akudera linoli amasuka kukambirana ndi phungu wawo zimene akufuna kuti akawayimirire makamaka pofotokoza nkhawa zawo komanso phungu wawo anali omvetsera tikukhulupirira kuti akawayimiriradi ndipo akayankhuladi zimenezi akakakumana ku nyumba ya malamulo. Ndipo phungu ku nyumba ya malamulo wadera lakumwera m'boma la Phalombe Ameri Mpanga adati mikumano yotere ndiyofunikira pofuna kulimbikisa nkhani za chitukuko m'maboma. Mkumano unali ofunikira kwambiri chifukwa ndi mkumano umene walumikizisa kapena unafuna ulumikizisa pakati pa adindo makamaka ine ngati MP komanso anthu amene ndimawatumikira. Ndiye kwa ine ndikuchiona ngati chinali chinthu cha mtengo wapatali chifukwa tagawana zambiri. Adindo ine nali omasuka komanso anthu amene timakambirana nawo adindo ammaderamo analinso omasuka. Bungwe lidakhalukira ntchito zake kudzera kuthandizo la bungwe la United States Agency for International Development kudzera ku Democracy International. Mafuta agalimoto okwana 1.2 million liters akhala akulowa mdziko muno sabata lamawa kudzera pa sitima zapanjanji bungwe la NOCMA latero. Akakhala kachitatu kuti mafuta abwere mdziko muno kudzera panjanji. Wezi Gausi akuyitsatira bwino nkhaniyi. Poyankhula tamaliza zokambirana ndi anthu amene amakhala mozungulira dera la area 25 mu mzinda wa Lilongwe wachiwiri kwa mkulu wa bungwe la NOCMA Amiklas Ruben ati kubweretsa mafuta pogwiritsa ntchito njanje kuthandizira kwambiri dziko lino kuti lizibweretsa mafuta ochuluka nthawi imodzi. Komabe iwo anachenjeza anthu kuti asiye mchitidwe wopopa mafuta sitima ikabwera. Perekaso awareness ina yakuti kodi train ikamabwera anthu azichita chani. Chimene tikupempha nchiona kuti anthu asamafike kufupi kumene kudutsa train chifukwa kuti akhoza kuchita ngozi ndi kuluza miyoyo yawo. Amfumu achifumbe adelali anati iwo akhazikitsa malamulo apadera ofuna kuthana ndi mchitidwe wakuba mafuta. Ndithandizira kuti tiuze chitetezo kuti anthu amene amafinya mafura olekeretu mu mjiramu ni matanki ni kamo chitetezo kuti oziwana anthu amene amafinya mafura wawagwire. Phungu wadelali a Alfred Gia anati ndogwirizana ndi zomwe afumuwa anena. Ndi udindo wina aliyonse kaya ndinu kaya ndi wina aliyese oyandikira kunoko akaona munthu kuti sakuyenda bwinobwino amene enda kuti tinchite report olo community imene imutenge ipite naye ku polisi chifukwa sili kufuna ngozi zazikulu. Chinthu chimene chili pamalo panopa ndi chinthu chachikulu kwambiri chona kuti papita makobiri ankhani kuti dziko liyende likuyenda chifukwa cha infrastructure ngati amene mafuta kuti apezeke ndi chifukwa cha chimene chichi. So sitingalolere kuna kuti munthu mmodzi apangisona kuti anthu ambirimbiri aluze miyoyo yawo komanso kuti matanki zimene zili panopa zosungira mafuta zonongeke chifukwa cha anthu awiri kapena atatu. Kuchokera mwezi wa Augasti chaka cha 2023 kufikira lero lino bungwe la NOCMA labweretsa mdziko muno mafuta okwana 33 million liters amene afika panjanji. Bungwe la Japan International Cooperation Agency lauza makampani ogawa madzi m'mayiko anayi amuno mu Africa kuti ayike chidwi chachikulu chothana ndi vuto lokhudza madzi amene salipiridwa limene lakhudza kwambiri ntchito za makampaniwa. Mkulu oyimira bungweli mdziko muno a Kazurio Tambara wanena izi pa maphunziro okhudza makampani otere mu mzinda wa Lilongwe. Kumeneko kudapita Pemphero Malimba. Atambara anati kuthana ndi mavuto okhudza madzi amene salipiridwa kungathandize makampaniwa
kuchulukitsa ndalama zimene imatolera. Iwo anatenda kukhulupirira kuti kugawirana mauthenga pakati pa kampaniwa kungathandize kulimbikitsa ntchitoyi. Mmodzi wa akuluakulu akunduna ona zamadzi komanso ukhondo amasako manyunya anati undunawu ndi wodzipereka kugwira ntchito ndi magulu osiyanasiyana pothana ndi mavuto amene akukhudza ntchito zamadzi komanso ukhondo mdziko muno. Malawi ikuli ndi maganizo ake malingaliro awo a 2063 kuti pofika chaka cha 2030 aliyense mdziko muno azakhale kuti ali ndi madzi abwino komanso ndi aukhondo. So ife tikukonzeka kuti pofika December imeneyi tizakhala tikupitiriza chifukwa tikudziwa kale zochita malinga ndi ma experiences amene tapeza ndi mabungwe anzathu amene takhala nawo pa ubale umenewu. Mkulu wa bungwe la Lilongwe Water Board Asili Mbewe anati maphunzirowa ndi ofunikira kwambiri kamba kuti bungwe lawo ndi limodzi mwa mabungwe amene apindula kwambiri ndi maphunziro otere. Zinthu zina zimene mwina zomatithandizira ndi mikumane ngati iyi ma experiences amene timakhala ndi anzathu mwinaso akumayiko akunja amene nawonso amagwira ntchito zomwezi zamadzi ndi zaukhondo. Maphunzirowa akonzedwa pansi pa ntchito ya Strengthening the Capacity of Non-Living Water Reduction for Lilongwe Water Board ndipo yabweretsa pamodzi nthumwi zochoka mdziko la Malawi, Rwanda, Kenya komanso South Africa. Maphunziro oyamba otere adachitika mdziko la Rwanda mwezi wa Novemba. Atsogoleri amipingo awapempha kuti athandize kufalitsa uthenga okhudza kusamalira chilengedwe chomwe chikuonongeka kwambiri. Bungwe la All Africa Conference of Churches ndi lomwe lapempha izi pozindikira kuti dziko la Malawi likukumana ndi ngozi zambiri zogwa kamba kosintha kwa nyengo. Feston Malekezo akuyitsatira bwino nkhani. Mmodzi mwa atsogoleri achinyamata ku bungwe la All African Conference of Churches Ruth Mhone anati pakadali pano chomwe akuchita ndi kuzindikiritsa mipingo za malamulo komanso njira zimene boma lakhazikitsa zotetezera chilengedwe. Amhone anati akuphunzitsanso amipingowa njira zabwino za ulimi zimene zingateteze chilengedwe. Tikukhulupirira kuti anthu azipembedzo amakhala ndi anthu owasatira ambiri. So tayitanisa meeting chifukwa choti tikuziwa zokuti tikayitanisa atsogoleri azipembedzo zosiyanasiyana ndi anthu amene amabwera pamambuyo pawo kuzawasogolera. Tikawapanga target anthu azipembedzo tikukhulupirira kuti akatha kufikira anthu amene amawasogolera, anthu amene amawasatira mu mipingo yosiyanasiyana ndi information imene yokuti tonse tigwirane manja tisamalire chilengedwe chathu kuti tisamakumane ndi mavuto osiyanasiyana amene amabwera chifukwa cha kusintha kwa nyengo. Ku Malawi bungwe hili ligwira ntchito ndi Livingstone komanso Blantyre Synod pansi pa mpingo wa CCAP. Ndipo mmodzi mwa amene anatenga nawo mbali pa maphunzirowa Sheikh Samfula Mvula anati ndi zoona kuti amipingo ali ndi udindo waukulu wophunzitsa anthu za ubwino oteteza chilengedwe. Kwa ineyo ndachitengera chinthu chamwayi kwambiri ndi zinthu zofunika kuti tikabwereranso mbuyo kuma community kwathu kunzikitini kaya anzathu wansa amene tinawonso pana azipembedzo kama maoje osiyanasiyana tikene tikaphunzitsa zimene zozo zikutithandizira ife mmene tingasinthire dziko lathu kapena kubwezeretsa mchimake mchikale mmene dziko linalili chifukwa panopa ngati tikukhala mavuto osiyanasiyana chifukwa cha kuonongeka kwa chilengedwe. Bungwe la All African Conference of Churches lili ndi mamembala okwana 210 amene ndi mipingo, mabungwe omwe ndi achipembedzo, sukulu za chipembedzo komanso mabungwe ena maiko 43 kuno kwa Africa. Mukuonera nkhani mwa tsatane madzulo ano kukufikani kuchokera kuno ku Times TV. Tini nkhani zina zambiri posachedwapa. And it's amazing on toast. Duh. But did you know there's more? Blue Band can do your topping and your frying and stir frying and mixing. Blue Band for stewing, baking sauces, also grilling and toasting. Nice in matoke and ugali and tilapia. That's right. For breakfast, lunch, dinner, snacks. Tasty, crispy. Want a bite? Mmm. So yummy every time with omega-3 and omega-6 vitamins all for free. We use it anytime with healthy. I'll be cooking up a song for my family. When pain clouds your child's sunny days, Parapain Baby swoops in. Specially formulated to chase away pain and bring back the smiles. Uniquely developed so that it doesn't contain a drop of salicylic acid, ensuring the safety of our children. Whether it's fever, teething discomfort, or tummy troubles,
our hero is on the case, ensuring your little one feels better, faster, with a taste kids love. But remember, it's not as sweet. Parapain Baby is designed for easy intake, chewed or dissolved. Brought to you by Mwai Pharma. Parapain Baby. Tough on fever, gentle on tummies. Yes, Loani. Ziko mota kulandirani. Bwanji goti. Cholembera chino bwana. Ife tuma office muno timagwirisa ntchito zolembera zake zimenezi. Cholembera ichi ndi cha bundle. Zolembera za bundle zakhazi kukutumikirani kwa nthawi yayitali. Pano tikulengeza kuti tabwera ndi zolembera zatsopano zomwe zili m'mapangidwe awiri, classic ndi winner. Zolemberazi ndi zokongola, zolemba bwino komanso zolemba nthawi yayitali. Zolembera za bundle zimabwera m'mitundu inayi: black, blue, red ndi green, ndipo mutha kugwiritsa ntchito mu ofesi, ku sukulu ndi malo ena. Akupanga zolembera za bundle ndi a Euro Industries, kampani yeniyeni ya Chimalawi. Gulani katundu wopangidwa ku Malawi konkuno kuti mutukule dziko lanu. Phone Blantyre 0888 107 261, Lilongwe 0886 074 737. Bundle, buy original, avoid counterfeit. Bundle, write miles with a smile. Wano utumiki wa One God, One Decade, One Africa. Wati mpingo uli ndi udindo wothana ndi mavuto amene anthu akukumana nawo pambali polalikira mawu a Mulungu. Mkulu wa utumikiwu Siegfried Thomas Zweski wanena izi pa msonkhano wa atolankhani okhudza msonkhano waukulu olalikira mawu a Mulungu pa Nyambadwe Ground kuchokera pa 5 mpaka pa 8 Septemba chaka chino. Atsogoleriwa ati mpingo sukuyenera kusiya udindo wonse m'manja mwa boma. Ndipo mkulu woyendetsa msonkhanowu Bishop Peter Tole analankhula motere. Nika kwa kukhamukira msonkhano menewu nkufunika kwambiri kwa anthu okhala Blantyre komanso anthu ozungulira Blantyre chifukwa Mulungu watikomera mtima kuti watibweresera atumiki a Mulungu amene achokera ku dziko la United States of America kubwera kuzatumikira. Of course kubwera kwawo sanangobwera koma kuti munamva kuyankhula chizungu muja kunena kuti Mulungu anayankhula kuna kuti abwere imodzi mwa maiko ku Africa kuno, especially Malawi. So kwa ife okhala ku Malawi tuchiona chisomo komanso daliso lalikulu kuti tikulandira atumiki a Mulungu amenewa kuti azathe kutumikira ndi kulalikira uthenga wa Ambuye kwa anthu onse. Aphunzitsi ena a msukulu za secondary za boma awadumpha pa malipiro awo a mwezi wa August. Adindo ati zachitika malinga ndi kusintha kwa ndondomeko ya kalandiridwe ka ndalama kuchoka ku makonsolo kupita ku boma. Isaac Salima akuifufuza bwino nkhaniyi. Aphunzitsiwa ndi ena mwa aphunzitsi amene boma lidawakweza ntchito atalonjezeranso maphunziro awo. Aphunzitsiwa mwa ena ankaphunzitsa nsukulu za primary ndipo pakadali pano akuphunzitsa nsukulu za secondary. Malingana ndi mlembi wamkulu ku bungwe limene limayang'anira aphunzitsi m'dziko muno la Teachers Union of Malawi Charles Kumachinga, aphunzitsiwa mbuyomu akhala kulandira malipiro awo kudzera ku makonsolo m'maboma, koma pakadali pano malinga ndi kukwezedwa aku akhala kulandira malipiro awo kuchokera ku nduna za maphunziro. Iwo anena kuti kusinthaku ndikumene kwazisa vutoli, ndipo iwo apempha adindo kuti akonze vutoli mwezi usanathe. Nkhani imene atiuza atitumikizira boma akunena kuti akonza vuto limeneli. Ndiye ifeyo tinapempha kuti mukonza ilini ndi vuto lanu, si vuto la aphunzitsiwa. Ndiye tikadakonda kwambiri kuti aphunzitsiwa mwalipire pa GP5 kapena kuti fomu ina imene GP10 not GP5 GP10 imene amalipira mwapaderadera. Ndiye boti mboma muli ma procedures mwina afuna ayamba afusana ngati nkoyenera kuti zimene zichitike. Ena mwa aphunzitsi amene atifotokozera ati vutoli lakhuza madera onse amaphunziro m'dziko muno, ndipo aphunzitsi amene amadumphawa akhoza khala opitirira 400. Amene amayankhulira nduna za maphunziro m'dziko muno Amphaso Nkuonera adapempha nthawi kuti atolereza nkhani. Koma akatswiri pa nkhani za maphunziro m'dziko muno a Benedicto Kondowe
wati izi nzokhumudwitsa. Nkhani imeneyi imakhala nkhani yovutapo kwambiri chifukwa aphunzitsi amene wawa ali ndi zokhumba, ali ndi zofuna, ali ndi mabanja, ali ndi ana amene amathandiza. Ndiye ndi nkhani yovutapo kwambiri imene mwina tikalekerera yitha kuthandizira kuti aphunzitsi athu akhale wosalimbika, akhale wokhumudwa. Ndiye tikadakonda kuti boma lipange zotheka kuti nkhani imeneyi ikonzedwe kuti ndondomeko za maphunziro zisasokonekere. Boma mwezi wa Februwale chaka chino lidalemba komanso kukweza ntchito aphunzitsi oposa 9,000 ngati mbali imodzi yowalimbikitsa. lingaliro lokulitsa ntchito za bungwe la Malawi Council for Disability Affairs makoda itha kupherezera kutsatira thandizo la katundu wa ndalama zokwana 8.6 million kwacha lomwe bungweli lalandira. Bungwe la Gift of the Givers lomwe lapereka thandizoli momwe muli makina 5 nsalu ndi zida zodzitetezera. Kelly na Apolo akufotokoza. Makoda yomwe poyamba inkatchedwa kuti makoha ili ndi lingaliro loyamba sukulu yosoka. Sukuluyi yomwe akuitcha Makoda Bangwe Factory School of Training and Fashion Designing ikufuna kumapeza ndalama zowonjezera komanso kupereka maphunziro aluso kwa anthu a mderalo. Oyang'anira malo a Makoda Amesi Mpunga wayamikira Gift of the Givers ponena kuti ikuwathandiza pa ntchito zosiyanasiyana. Ife tinali mavuto ambiri makamaka mavuto azachuma amene amatilepheretsa kuti ife tipeze machini komanso kuti tipeze zinthu zophunzitsira. Ndiye titawunikira tinaona kuti Gift of the Givers ndi bwezi amene akhala kuti thandiza mzambiri. Ndiye tinafikira kunena kuti ifeyo tifuna tiyambe training ya tailoring koma tilibe zipangizo zoyenera. Ndiye timati mutithandizeko ngati kungakhale kotheka. Mawu ake mkulu wa bungwe la Gift of the Givers a Sheriff Mia wati thandizo lomwe apereka likugwirizana ndi cholinga chawo chokulitsa chitukuko cha anthu ndi kulimbikitsa anthu mdera. Ife a Gift of the Givers njira imodzi imene tikuthandiza boma ku Malawi kuno ndikuthandiza makamaka achinyamata ndi ma skills osiyanasiyana. Tikudziwa kuti ntchito zikumasowa ana ambiri akumalephera omaliza skulu kuti apite college akukanika. Ndiye tikuyang'ana kuti vocational skills ndi yofunikira kwambiri kwa achinyamata athu. Ndiye mmene tinamva kuti akumakoda afuna ayambe atsegule skulu ya tailoring tinachiona kuti chapa mwamba choti ife tibwere tagwire dzanja tiathandize kuti zisawavute kusegula skulu imene. Sukulu ya Makoda Bangwe Factory School of Tailoring and Fashion Designing iyamba ntchito kumapeto a mwezi uno ndi ophunzira 60 omwe alembetsa kale. Ndi nkhani imeneyi yochokera ku Gift of the Givers tafikanso kumapeto kwa nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno kukanema wanu wa Times. Koma tisadasiyane na insomitu yake. Boma lati likufunika ndalama pafupi 150 billion kwacha kuti ligulire chimanga choti chigawidwe kumanja omwe akhudzidwa ndi njala mdziko muno. Mafuta a galimoto okwana 1.2 million liters akhala akulowa mdziko muno sabata yamawa kudzera pa sitima zapanjanji. Ndipo aphunzitsi ena msukulu za sekondari za boma awadumpha pa malipiro awo a mwezi wa August. Nkhani zathu mwa tsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku kanema wanu wa Times ndi zomwezi ndipo ndimakupatsirani nkhani izi ndine Brian Banda. Malo mwa ife tonse tingoti mwakoma nonse ndipo usiku wabwino. Madzulo abwino ndi nthawi ya za nyengo ndipo muli ndine Matilda Majawa amene nyengo ikhalira usiku no ndi mawa. Tembekezere nyengo ya mphepo ya mitambo yapatali ndi yozizira m'madera ambiri koma mvula ya mawawa ndi chifunga zikhalapo m'madera ena akumwera usiku no ndi mawa masana kudzakhala kwa mphepo ndi kwa mitambo yapatali. Chenjezo mphepo ya mphamvu yamwera ya liwiro la 50 km/h yochititsa mafunde oopsa otalika mamita 1.5 ipitirira kuumba pa nyanja ya Malawi ya Chirwa komanso pa nyanja zina
ndipo idzachepa mphamvu kufika lachinayi pa 5 septemba 2024. tsono tupasirani imene kutenthere komanso kuzizirira m'madera osiyanasiyana mdziko muno. Kwa Ngabu kuyembekezeka kutentha ndi madigiri apakati pa 17 kufikira 28, ku Blantyre madigiri apakati pa 12 kufikira 24, ku Lilongwe madigiri apakati pa 10 kufikira 23, ku Mangochi madigiri apakati pa 17 kufika 27, pomwe ku Mzuzu madigiri apakati pa 12 ndi 21. Mphepo idziwomba ya mkuntho kuchokera kumwera chakumvuma. Lachinayi nyengo ya mitambo yapatali ndiyo funda. Pomaliza tikupasirani nthawi yotulukira komanso kulowera dzuwa mawa pa 4 septemba 2024. Ku Mzuzu dzuwa loyembezeka kutuluka 14 minutes to 6 ndi kulowa 27 minutes to 6. Ku Lilongwe dzuwa loyembezeka kutuluka 13 minutes to 6 ndi kulowa 20 minutes past 6. Pomwe ku Blantyre dzuwa loyembezeka kutuluka 4 to 6 ndi kulowa 28 minutes past 5. za nyengo ndi zomwezi ndipo munali ndine Matilda Majawa ndikufulirani usiku opambana. As a child growing up, I always remember starting each day with the trusted sweetness of Ilovo sugar. The beautiful smell of zitumboa and sweet tea brought a big smile on my father's face. Mother was always there, smiling while we enjoyed our breakfast. At every family gathering, everyone was happy when Mother brought out her secret weapon, the Ilovo sugar pack. Because we all knew that the mandasi, zigumuyoyo, toba, and many other delicious foods she prepared would create lasting memories. Now that I'm grown, these stories I don't only tell my family and friends, but I let them experience it for themselves every time they have a taste of food prepared with Ilovo sugar. Ilovo sugar, the trusted brand from generation to generation. Ilovo sugar, teke mpamvu. aliyense amakhala ndi nzake kuti nthawi zonse amakhala pafupi nawe komanso amakhala okonzeka kuthandiza. iye maso ake amakhala pakupambana basi ndipo mtima wake umakhala m'malo. kodi kupanda ma BFF zingatithere bwa? sangalalani ulendo uno poonera magemu a Premier League ndi BFF 1 pa GoTV. lipirani GoTV Super Plus pa mtengo wa 45,000 kwacha pa mwezi kuti musaphonyane ndi chilichonse pa Super Sport. GoTV. Love it. Hello and welcome to this week's edition of the program Business Time. This is a magazine program in which we bring you major business and economic news stories making headlines in the country, and my name is William Kumwembe. In the program today, we speak with Finance Minister on strides the country is making towards economic recovery. And also in the program, construction sector authorities say they are geared to ensure that they are safeguarding the quality standards in as far as construction is concerned. We have these and other stories. Stay tuned.
Business Time, and my name is William Kumwembe. And in our main story in the program today, for quite some time, the Malawi economy has been riddled by so many challenges, including exogenous shocks that have had a knock effect on the well-being of the population as well as operations in the country. One of such is the COVID pandemic. As if that is not enough, the country has had a hit from weather-related shocks that have affected its production, especially in the agriculture sector. This has also had a bearing on the budget operations for the country as well as growth prospects. And as we are speaking, Malawi is sailing through huge debts that are, according to some experts, unsustainable. What is the government doing towards addressing all these bottlenecks the economy has been facing? This is one of the questions our journalist Chimomwe Mangazi posed to Finance Minister Simplex Chichola Banda. Of course, yes. Number one is the availability of FX. How do we do that? Then we need to diversify economic activities. I'm happy that some of the strategies that we had put in place are now paying dividends. We are talking about carbon financing now. In Malawi, we've already started realizing the proceeds, and we are able to sell the carbon financing and inject the proceeds into the national economy. We were talking about mining as something which was a new concept, but I'm happy you saw us signing the mining development agreements in Malawi that are giving us a hope, economic hope and optimism of generating a lot of FX annually. That is something that we understand is working. Not only that, you remember I said that we need to balance up the production and probably the imports so that we are able to produce more than what we actually import. Today, you see how we financed, the National Economic Empowerment Fund, NIF, to go into commercial farming, all these, the mega farm concepts, are issues that we are now trying to pump resources hugely to improve agricultural productivity so that we can be able to generate more. That can also help us to generate more foreign exchange. These are some of the issues that we are actually doing. Remember also, it was under my tenure that we brought in the labor export issue. When I raised this in Parliament, people were doubting. Few months later, we started realizing proceeds through remittances from Israel. These are some of the issues that are now working wonders. But what is our focus now? To motivate human capital so that the import is more to result into increased output. And how do we do that? The moment somebody is very much motivated, he will work extra harder, and then the output will be more. You remember I also said, give us the benefit of doubt, because we understand that we know exactly what we are doing, and in a very shortest period of time, we'll be able to stabilize the economy. I think elements of stability people have seen. We used it to have problems, longer queues of fuel in the country. They are no longer there. Today we are talking about prices, not necessarily availability. We used it to have the challenges in terms of FX availability. I can assure you that one of the prior conditions of IMF was for us to build reserves. For the past 3 months, we've been able to meet this prior action, building up the reserves, but also spending exactly what has been allocated for us to spend in a month. These are not simple achievements. They are, remarkable achievements that are indicating that we are moving towards economic stability. Come next year, when we sell agricultural produce, we'll be able to double the FX proceeds. Remember, tobacco alone has given us millions of US dollars this year. Almost 400 million US dollars this year. What does that mean? We are moving from a point where tobacco was not realizing more
to a point where tobacco has become one of the forex earners in the country, actually the largest. Today and this season, we want to double. That's, I think, the reason why me as Minister of Finance also embarked into commercial farming, growing a lot of tobacco, okay, so that I can also lead by example. And we are appealing to many Malawians to go into agricultural production of any value chain, be it tobacco, maize, because every value chain now is a source of earning more money, obviously. So these are some of the issues that we are appealing to Malawians to work so hard so that we can move our economy from the quagmire kind of status to economic prosperity and stability, so that Malawi also regains its lost glory. Debt restructuring, how are we doing? From here, we'll be heading to China, discussing with China Exim Bank on debt restructuring. We've already struck a deal with them. We want simply to look at the conditions. I was in India. We've done the negotiations on debt restructuring with India Exim Bank, including senior officials of the Indian government. We are also engaging the commercial creditors, because what we want is that the conditions should be uniformity and standardized, so that any lender who actually gave us money